subhanallah. Jamil, komano tikukambira nazo kotana ndi at-talasimat. Ayati ndipo timaona za ilmu semia yomwe ndi mbali ina mbali za matalasimu. Kapena kuti ilmu zimene zimapezeka m'mabuku amatalasimu. Ilmu semia inaita chandimanena zija kuti zinthu zoti zikupangana lileti. Osewo ndi ufiti okhawo zikupangana lileti zimakakumana ukoko ndithu kutsogoloko zamatalazimuzi ndi za ufitizi zimakakumana kutsogoloko ndi zomwezi peza kuti ili mu Qur'an. Nditaona apa kuti zinezo sizili mu Qur'an yayi koma kuti ndi nkhani yopanga twist ma ayati komanso ma ahadith kuwapanga miskoti khangati akutanthauza zina zake koma sakutanthauza zimenezo. Nkhani yake ndi imeneyo. Number 3, chinthu chimenenso anthu amachitenga kuti azichiblema nayo ilmu at-talasim ndiko akuti kulumikizana ndi majini. Subhanallah. Kulumikizana ndi majini ya hadha si dalili yotukanene kuti at-talasimat ndi haram. Chifukwa tikangotenga kulumikizana kukhako yaye ndi jini kulumikizana kukhako si haram. Ndatumika ngati amene akhala kulumikizana ndi majini. Sulaiman tisabita sokutali koseko mtumiki Muhammad muzinda wa Makka kudali dera lina lake kumene kudali mzikitu umene daily pafupi daily amakakumana ndi majini. Amapita after Aisha masjidul jinn. Jamil ende nthawi zambiri amakonda kumtenga sahaba wina wakamena ankonda pa tsikulo tandiperekeze uku amakantenga akakumana ndi majini. Nthawi zambiri amakonda kumtenga Ibn Mas'ud. Paka na Ibn Mas'ud amafotokoza mariwayati ena kuti timati tikayandikira pa mzikiti wa majini inamandisiya chakuno ndikundilembera akaseko kuti ndikhale mmenemo ndipo ndisachoke fana ndikachoka dera limene tulilo la majini ndimene nditakupangidwa chipongwe atha kundisowesa majini. Bene ndimayesesa ndisachoke mmene muja kumdikira mtumiki kufikira akamaliza kumene kuja kucheza ndi kulalikana ndi majini amabwera. So kuti kulumikizana kukhako si vuto koma zimatengera kuti kodi iweyo ukulumikizana ndi majini upachani pankhani zanji. Chifukwa tonse tikudziwa kuti ndizotsimikizika kuti majini ali m'magulu awiri. Nkhani yoona anthu amene amalemba matalazimu amalumikizana ndi majinnati apapa avomerezaso awawa. That's why pa point yawo kuyamba kwake sananene kuti no anthu amene amapanga za matalazimu samalumikizana ndi majini ayi koma ayamba ndi kunena kuti mujarradul ittiswalu bijin sizimatanthauza kunena kuti ndiye kuti pamenepo ndi shiriki ayi. Kusonyeza kunena kuti avomereza ndithu kuti al-ittiswalu bijinnati kulumikizana ndi majini kukhani za matalazimu thabit ndithu kulipo amalumikizana ndi majini komano akuti nkhani amaona kunena kuti kodi majini mukulumikizana nawo zotani. Ndenkani ikhale yonena kuti 1 iwowo anthu amene amapanga za matalazimu majiniwo amalumikizana nawo bwanji. Njira zimene amapanga cholinga chonena kuti alumikizane ndi majiniwo. Majini akuyendera zawo then majini aja asiye zawo zija ayambe kupanga za iwowa amalumikizana nawo bwanji. Muona kunena kuti njira zake sizimakhala zabwino sizoti angabwere pa public apa ndikumanena kuti timapanga zakuti zimakhala zosakoma. Toyamba chimenecho chifukwa chonena kuti majiniwo iweyo munthu sungangolumikiza ife anthu ndi majini ndife zilengedwe ziwiri zosiyana. Majini amapanga zawo ifeso anthu timapanga zathu. Ndekuti majini asiye kupanga zawo abwere kuyamba kupanga za iweyo. Ndekuti pakuyeneka kukhala contract akdi pamene popo musayinirane akdi kuti majiniyo asiye zawo zo abwere azambe kupanga za iwe of which sizimakhala zabwino zimakhala zinthu zonena kuti mkatimo mmalo wa shiriki. Chachiwiri ndichionera kuti majini amalumikizana nawo kuti azidza apangira chani.
chimene chikumpangitsa munthu kuti alumikizane ndi majini akufunako chani kwa majiniko. Kani ndionena kuti amafuna kuti majiniwo awapangire zinthu zina zake zimene ndi mazinena zija, kunena kuti kaya ngati mwina munthu afuna kumbera wina wake, kaya afuna kuti mkazi wina wake amukonde, majini aja akamusokoneze ubongo wina wake, afuna kumulodza wina wake, afuna amuphe. Holo mwina nthawi zina kupempha chitetezo kumene kuti awateteze majiniyo. Zomwe zili za haramu ndi zimene anthu amatalazimu amazifuna kwa majini. Allah subhanahu wa ta'ala mu surati Jinn akunena kuti wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Panala anthu ena ake mapempha chitetezo kwa majini, zinapezeka zonena kuti anawapatsa chisokonezo. Ndi zimene anthu amatalazimu amapanga, amapezeka zoti akusokonekera. Palibe chimene mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatisira mu Islamu nkunena kuti chakuti mutha kupita ukapempha thandizo kwa majinnati. Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam sanati uzeko zimenezo, sanati uze. Andi zikakhala nanjinanje kumbali ya maduwa zinthu zimene tazinena kuti pamafunika kuti pakhale tawakufu, iyo ukapange zimenezo kwa majini, ndi kumapanga ma contract ndi majini. Mundipangire zakuti ndikupangira kwa majini osanga ngolola ati kuti akupangireni zimenezo. Pamakhala contract, ndikupangireni zakuti mundipangira zakuti. Ma contract ngati amene ndi amene amapanga anthu olemba matalazimu ndi ufiti ndithu olinkana kupangana link atawassul ma'al jinnati, ndikumapatsana ma akdu ma'ahadi kumene kwako mupanga zakuti panga zakuti deal iyenda mwakuti anthu ndikumavulala mabanja ndikumata. Zimenezo ndi zimene zimachitika kumatalazimu. And majini okwa anthu samafuna zabwino, amafuna imani yawo, amafuna kuti dini yawo isokonekere. Nde akuti dalilu yake ndi atumiki angati amene amalumikizana ndi majini. Achina Sulaimana, mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam amakakumana ndi majini. Mtumiki amakakumana ndi majini, amakakumana nawo kuti amakapanga chani. Tikumane tiyambira ndi Sulaimana. Sulaimana amakumana ndi majini munjira yonena kuti chani. Allah subhanahu wa ta'ala anamfewetsera Sulaimana kumugonjetsera mashayatini komanso majini kuti akhale paulamuliro wake, pasi pa ulamuliro wake. Podi samatha kupanga zina zake zomuukira Sulaimana. Zimatheka zimenezo. Mpaka na Sulaimana anena kuti Ambuye Mulungu Rabbi ghfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Zimenezo dua imene anapempha Sulaimana. Moti mtumiki mpaka na amayikumbukira dua imene yoyo. Inu mukazifanizire zanu zolemba matalazimu ngati inuyo muli gulaji na Sulaimana. Mu mapempha chithandizo kwa majini kuti akupangireni zinthu. Mufanizire zimenezo ndi Sulaimana. Mapanga ma contract ndi majini zimene mufanizire ndi Sulaimana. Mtumiki Muhammad sallallahu amapita ukakumana ndi majini chifukwa mtumiki anatumizidwa kwa anthu ndi majini omwe, amapita ukapanga da'wa. Qul uhiya ilayya nafarun minal jinni, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila ar-rushdi fa amanna bihi wala nushrika bi rabbina ahadan au kama qala Allah ta'ala. Majini amapita kwa mtumiki kwa mvera Qur'ani, mtumiki amala ligla majini za Qur'ani. Majini yenage anamvera za Qur'ani kwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atamva wallau ila qaumihim mundhirina ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Tamva buku limene Allah walivumbulusa pambuyo pa Musa, likumanena zakuti wa ila tariqin mustaqim, ndikwaongera anthu kunjira yabwino. Ya qaumana ajibu da'i Allah. Majini ndo amene amalumikizana mtumiki ndi majini. Kani yake inali ya da'wa kuwapitisira utenga wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inu mukupanga ma contract ndifuna ndikwere basi ulere ndi majini andipangira mwakuti amwe walitseyo ndifuna banja lakuti lisokonekere ndi tipange mwakuti zikhale mwakuti ndi munthu uzifanizire zimenezo ndi matalazimu. Kumana kuti kungo ulumikizana ndi majini wosikuti zimene zikumpangisa munthu kunena kuti ndekuti pamene pakhaliza shiriki mumalumikizana chani ndi majini. Chakupangisa ndi mufuna ko chani kwa majini, chakukanikani chani ndi anthu anzanu choti mpaka na mufune majini. Nchani chimene chakukanika. Ndi maswahaba angati amene ndi mmene mukutengera example ya mtumiki kuti mtumiki amalumikizana angati. Ndachina Ibn Abbas ati, achina Umar,
achina Abu Huraira ati amene nthawi inake anazapanga zanu zokulemba matalazimu kuti alumikizane ndi majina apange madilo ena ake ndi ati khurafat, kubagira zikhulupiriro zoonongeka. Kumabwera zimene kungobweretsa aya ija pang'ono, kubweretsa kakristo ka hadithi kantumiki ndi kumapanga exaggerate kuloyesa zimene inu mukutani mukufuna shirkiyati zoipa. كنا طرائق قددا تلما قلوسينا سيان منا الصالحون ومنا دون ذلك. Sobano zinga kanike banji wewe kulumikizana na jini labwi choncho kulumikizana kukako si dalili kuti ndi haram atalazinati. In fact subhanallah anthu ayamba apangago mabanja kalero mbuyomu ndi majini. Subhanallah mu Qur'an pang'ono chabe timapeza nkhani ya Sharahil bambo wake Bilqis anthu ambiri timadziwa malikatu Saba, mfumukazi ya ku Saba ija inazakwatilana ndi Sulaimana mwachidulere. Bambo wake Bilqis mukudziwa kuti bambo ake Bilqis mkazi wao adali jini. Tikalo watu mabuku akulu tafsiru Jalalain zimene zimafotokozera inga karenso ku tafsiru Ibn Kathir amafotokoza zimenezi kunena kuti bambo wake Bilqis omwe ndi Sharahil idali fumu mu nthawi iyo, ndipo chifukwa chozimva levu ina yake samapeza munthu woyenera kuti akakwatilane naye mudera lake. Kufikira anapeza mkazi wa chijini amene dzina lake mabuku atafsiri amafotokoza kuti adali Farigha ena mati Raihana jamii, amene anazampeza ndi nkhani zikulu sindibwera pano kuti nzafotokoza zimenezi ndipo onongerani koma tingomva kuti amene atakumana naye anamangitsa banja limeneli. Sharahil ndi mzibambo wa munthu pamene mkazi yetu kuti ndi jini, banja linatheka ende Allah muukulu wake adadalitsa mbanja limeneli. Subhanallah walhamdulillah. Kuti nkhani zikulu mabuku akulu si nkhani zikulu yayi, ni nkhani zabodza. Zimenezo of course zapangidwa koti mu mabuku atafsiri ngati ajina Ibn Kathir, tafsiri at-Tabari, tafsiri Fathul Qadir ndi matafasiru ena ndi ena. Koma chimene anthu amene akuzindikira nkhani za tafsiri ndizonena kuti cholinga cha anthu amene amalemba tafsiri kumakhala kusonkhanisa mariwayati as much as possible okuzana ndi tafsiri ya maayati amene ali mu Qur'ani. Ende ambiri ngati mene ali ajina Tabari, ajina Ibn Kathir ndi ena ambiri kwambiri samasamala kunena kuti kodi mariwaya amene tabweretsawa ndi aswahihi kapena dhaif. Mwina ajina Ibn Kathir onda amene pena kwa mapanga trim zimene zimapezeka mmatafsiri akalekale ngati tafsiri at-Tabari amachotsako zima Israiliyati zifukwa zambiri zimakhala zima Israiliyati amatrimako zimenezo mwina ndi kuchotsako mahadithi amene ali adhaifu zinazo mwina kumaonetserako. Koma tafsiri ngati ya Tabari imene matafasiri ambiri akupanga base, the goal is to gather as much information as possible regardless kuti kandi ya sahihi kandi ya dhaifu, koma kungo isonkhanisa hadithi imene yakuinena apa nkhani imene yakuinena apa yonena kuti mai yake Bilqis anali jini ndi hadithi imene ili munkar, hadithi ya dhaif, hadithi munkar yonena kuti siyo anthu mungaigwirisire ntchito. Hadithi imene iyi akhrajahu Ibn Adi an Sa'id ibn Bashir an Qatada an an-Nadhr ibn Anas an Nuhayk au Nahik an Abi Huraira. Hadithi imene ya Abi Huraira ndi imene kuna kuti ihda abawai Bilqis kana jiniyan, kuti limodzi mwa kholo la
la Bilqis linali jini. Mene ndi hadithi ya dhaifu. Komaso mene ndafotokozera muja kunena kuti ndi hadithi ya osati kungoti dhaifu kokha koma munkari, ndi hadithi ya munkari. Ma scholars, ma ulama ama hadithi monga ngati Ibn Hajar mutahadhibu tahdhibu mene muli mkulu wina wake mene momo amene ali Sa'id ibn Bashir ndi munthu amene ali munkari, mahadithi yake ndi amunkari samatengedwa. Even ma scholars ena ma ulama ena mahadithi monga ngati An-Nasa'i anamungwanjula ameneyo, ndi illa yake imene ili muhadithi imene ikuti kali dhaifu komanso munkari siyo kai ya Sa'id ibn Bashir muli ma ilalu ena ngati sawiri kapena atatu. Almuhimu nkhani ndiyo nena kuti hadithi imene iyi ndi ya dhaifu, siyoona. Izi monena kuti nkhani zikulu zikupezeka m'mabuku akulu sizoona zimenezo, sizoona. Sizinakambidwe mu Qur'ani komanso sizinakambidwe mu hadithi ya mtumiki amene ali asahiha thabita, sizoona zimenezi. Moti zoti makolo ake Bilqis anali jini, anthu amakwatirana ndi majini, zilibe umboni ku Chisilamu kwathuku. Mwana wa mkazi yemwe dzina lake ndi Bilqis ankamene mukumudziwa Malikatu Saba. Mupite ku suratu An-Naml zimenezi nzambiri mbiri kumene mukamumva Bilqis. Jamil? Naam, zomwe zikungosonyeza kuti sikuti kulumikizana ndi majini kokhako ndi haramu. Yeah. Waisa hakala. Koma iweyo kulumikizana nawo pachani kani ikhale kumeneko pankhani yanji choncho investments. In fact, hikima cholenga chimene sharia sichinawululire poyera kuti munthu utakukwatira jini. Anafotokoza tu maulama kuti kudali kuopa fitina kuti ana athu achikazi azitaka patsidwa mimba atakumana kuti ndapatsidwa ndi jini. Chifukwa ifeyo tinavomereza kuti ndizotheka pakati pathu kukwatirana. Ndi chinangobisa pamenepo kuti chisawululepo bwinobwino. Koma ndizotheka zinthuzo amati ndale zijama zinena kumayambiriro zija kunena kuti mu Chisilamu muli ndale. Information ina sitima inena kwa anthu ndale zake ndendi zimenezi. Akuti sharia malamulo Allah subhanahu wa ta'ala mu Chisilamu mwathumu akuti anangobisa osaulula poyera kunena kuti anthu athu omakwatirana ndi majini chifukwa choopa mafitina, kuti atsikana atha kumayenda kwina ndi kwinako kenako ndikukhala ndi mimba ndi anthu kenako ndikumanena kuti wandipatsa mimba ndi jini chifukwa choti ndizoleredwa. Doesn't make sense. La yuqalu hadha. Awalan, ife anthu Allah subhanahu wa ta'ala anatilengera azikazi athu anthu. Ya ayuha nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Allah subhanahu wa ta'ala ndamene anakulenga ninu kuchokera kwa munthu mmodzi wamuna, wa khalaqa minha zawjaha, kuchokera kwa munthu huyo anamulengera mkazi wake, wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa. Allah subhanahu wa ta'ala wa min ayatihi, zina mwazi zindikiro za Allah subhanahu wa ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Zina mwazi zindikiro za Allah subhanahu wa ta'ala nizonena kuti anakulengera ninuyo min anfusikum, kuchokera mwa inu eni, azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahma. Allah subhanahu wa ta'ala nde Allah anatilengera azikazi aifeyo kuchokera mwa ifeyo anthu kuti tizakwatira. Choyamba chimene. Chachiwiri mukanene kuti sharia inabisa kungopera kunena kuti azikazi atha kumayenda kwinako kenako azinena kuti wandipatsa mimba ndi jini. Sharia yomesa ndiye kuti pamene popo ikadatha kuyika chinthu chopangira kuti ngati mmene timapangira kunena kuti mamuna ndi mkazi asakumane, ndiye kuti mesa sola muno imene bwezere kumakumana ndi kumajini likumapanga apply ndi kumajini kwa kuti jini wa muna kaya ndi munthu wa mkazi asakumane pokhapokha pakhale banja ndi zina zoterezo. Chovuta chikadakhala cha mesa ndikungoyika malamulo uyuyu ngati akuyenda njira zokhola kodi kapena sharia yo inabisa ponena kuti
ukwati okha koma zongopasana mimba outside ukwati ndi majini watha kupatsana la yuqalu hadha zopanda nzeru zosamveka zoti olo mmutu mwa munthu sizikutani sizikulowa sizikumveka tu anthu ena amanena zimenezi ndithu kuti anthu zotheka munthu kukwatira ndi jini koma zilibe umboni kuchokera mmanususu mwathu mu Qur'ani ndi mu Sunna zilibe maumboni okhazikika komanso pachikhalidwe zilibe umboni historically palibe amene is reported kuti anapanga zimenezo ndi ndani amene anapanga historically amene akudziwika kunena kuti wakuti anakwatirana ndi jini kunabadwa ana ake ndi akuti mtundu wakuti historically ndi ndani kulibe. Ngati jini lachikazi lingalole kuti lioneke ngati munthu mmene amaonekera iweyo mmene amaonekera mkazi wa chimunthu ngati litamvana kumene kuti ndizioneka di choncho atikwatirana nawo koma sharia zimene zisichinabweretse poyera kuopa kuti ana athu achikazi akamva zimene zikatsimikizika atakumayenda njira zawo za njomba kenaka nkupatsidwa mimba nkuzana makuti neza ndapasana ndi jini mesa ndizochuka pakati pathu kuti jini tithawadana nalo unawetsetsera ndezi kumveka bwanji zikumveka bwanji pamenepo mesa ujini ukamati ukwatirana mesa ukwationdea kuti pamakhala waliyi mwakuti ndebweza akumana makunena kuti ndapasana mimba ndi jini chifukwa choti ndizochuka pakati pathu titokwatirana ndi majini ndebwezi zikumagwira bwa pokwatirana apo bwezi pakumakhala palibe mboni waliyi ndi zina zoterozo zosamveka ndizosamveka akuti sharia sina akuti ngati jiniyo lingavomere kunena kuti zikhala fomu ngati munthu ndekuti palibe vuto mutha kukwatirana nalo koma sharia sinaonetsere poyera ngati sharia sinaonetsere poyera amene akunena kuti yo jiniyo ngati lavomera zimene zotha kukwatirana nayo ndi ndani ngati sharia sinavomere zimenezo kumanena kuti kwa Chisilamu kwathuku kuli ndale pali zina zake sitimanena poyera inuyo ndi amene muli ndi ndale andi ndale zake ndizoonekera zonena kuti kufuna kuwasocheretsa anthu ndizimene tu hikma ya sharia inapangira pamenepa koma zinthuzo nzotheka ena anthu akhala kuzipangapo ndikulankhula panonso mabanja amene walipo baina aljinni wal ins ndani mukuyankhula pano pa ndani mukanatitchulira kwa anthu 4 or 5 banja lakuti anakwatirana ndi majini banja lakuti anakwatirana ndi majini mukanatitchulirako ma examples tikhale nawo zizidziwika zonse apa anthu tikutsutsani tikuti mukunama mukanatitchulirako mabanja angapo pachidule Sharahin anakwatira jini Allah ndikudalitsapo ndithu Bilqis zaboza aso zimenezo fotokoza kale kuti zaboza zimenezo hadith munkar dhaif kukusonyezeratu kuti kulumikizana kokha sikuti dalili yoti munthu weyo ukaletsepo zakhuzana ndi atolasmat choncho ine pang'ono chabe ndingofotokoza choncho kuti atolasmat ngati zinthuzo chabwino zikuwavuta anthu kuti pakana kuvutika kumapita kumafatiwa nkhani ndinena kuti sipanabwera mamboni astraight so ngati zinthu sinabwera mamboni astraight kukaida tulifote amati zimene zikubaha jamii ndipo izakunenazo zoti alimamu nawo imanti ndikupatsani buku kugawo limene lili ndimalizire kunena kuti matalazimu ndi ufiti matalazimu wazinu yake ndi wazinu ya ufiti chifukwa chonena kuti zimene zimachitika mu matalazimu ndi zomwezo zimene zimachitika ku ufiti afiti amatenga mizu phatikiza ndi masamba kaya ziwalo zina zake za zinyama kupanga invoke kuitana majini ndi zimene so amapanga amatalazimu amalemba zolemba kupanga zochita kuti aitane majini ndi zimene amapanga afiti amagwirisira ntchito majini pothesa ubale wa anthu izi ndi izi kupanga choncho chimodzimodzi so amatalazimu amagwirisa ntchito ubale majini pothesa ubale wa anthu kufuna kuti mkazi kapena mamuna akukonde panga zoti ulemere uwapange chinyengo anthu apanga zimenezo ndende mmene zimachikira
nthawi zina zake afiti kapena asing'angaja amapanga zinthu zina zake zoti zimaoneka ngati zikuthandiza anthu amapita kwa asing'anga kuja akudwala kukachira izi ndi izi chimodzimodzinso amatalazimu nthawi zina zake amapanga zinthu zoti zimaoneka ngati zikuthandiza anthu khala ngati kuti ufitiwo ndendi matalazimuwo ndendi ufitiwo amatalazimu ndendi afitiwo palibe kusiyana pakati pa matalazimu ndi ufiti kungosiyana dzinalo kuti zioneke kuti awa ngati ndiyena awa ndimoti mashekh maulama akumalai kuno akamakuza ndikunena kuti matalazimu ndi ufiti zimenezozo sahihun ndizoona wathabitun komanso ndizotsimikizika ndithu zokhazikika kuti ufiti ndi matalazimu ndi ufiti la al-Imam an-Nawawi al-Fatawa al-Imam an-Nawawi mmene motu al-Imam an-Nawawi subhanallah yeye ngatama kuona kuti ni makruh chilipo chimene chinampangisa kuona kuti makruh ikakhala hadithi imene iwe ungaperekeyo al-Imam an-Nawawi kwanza kuti sana yona ngatana fika kupanga sharh sahih Muslim yense wokulira mucha ndio kama lemba mabuku nsonga tajina kusonga nditsama hadithi yena ngati Riyadhus Salihin akakanike kuito kila hadithi imene iwe lero uko nenela nzako kuti ndi wa shirk subhanallah akuti basi ndio ufiti umenewo kwani sima kudziwa kuti ngakhale ufitiwo olitana kuti chabuno ndi ufiti tisiwe izizi tingopita pa ufiti pokapo ama titu ufiti umenewo si kuti ufiti uli wonse ndio umene uli kufu hayi ufiti si kuti ufiti uli wonse uli kufu hayi mabuku ya sharia matuuza jonjo ama mafuna so pamenepa ufiti umagawika magawo awiri ndifuna pa point yonena kuti si ufiti uli wonse umene uli kufuru ndizoona koma kuti anthu adziwe kuti zimakhala bwanji fika kulipo kungokhanga ndikuwanamiza anthu ufiti ulipo magawo awiri pali ufiti umene uli haqiqa as-sihru al-haqiqi ufiti umene uli weni woona nde pali ufiti umene uli onamizira pali anthu ena ake amawatcha kunena kuti ma magicians awanda ma TV masiku ano amapanga ma trick samagwirisa ntchito majini samatani koma amangowanamiza anthu kungowapanga trick anthu kumana kuti fenda magic timapanga zamatsenga koma in reality samapanga zamatsenga ayi amapanga trick anthu zimeneja ndizola kuika ndi tchimo lalikulu koma si ufiti weni therefore zimene zija sizingakhale kufuru kapena shiriki koma kuti ndi tchimo ndithu koma ufiti umene uli woona ogwirisa ntchito majini ngati wa matalazimu umene mukulongosola apa pawo izi manena za asemia ndi zina zotero zomene ndi ufiti weni umene uli kufuru komanso shiriki ufiti umene womakhala ndi madiru pakati pa anthu ndi majini ndi zina zotero zomene ndi ufiti weni umene uli kufuru komanso shiriki moti amene akupanga matalazimu akudziwa kuti zimene zizi ndi chonji amene ndiye kuti ndi mfiti akupanga za shiriki akupanga za kufuru na kuti iwewe ukamva kuti mwina wake ndi mfiti umfunse kuti tadiuze kuti ufiti wako uli motani akakufotokozera chigeno pamene ubweretse kuti ndio mmene uli ufiti wako chifukwa ukulemekeza chinthu kwambiri kuposa Allah pamene pozakhala kufuru wa illa pali maufiti ena mazango khala ngati machimo mmene alili machimo hamba mmene wewe nakapangira zina mmene ndi ngati amenewo koma angati anu amatalazimu omakhala ndi madiru ndi majini kumapanga diru ndi majini uwe uwapangira chakuti majini wakupangira zakuti umene ndiye kufuru shiriki imeneyi wewe umatukwanira levels za ufiti zina zilichonjo si ufiti uli wonse umene uli kufuru tikutero utu jamil koma ababa alimuhimu chimene ndifuna mundipetsetse ntena kuti anthu amatamangira kuweruza nzawo amatalazimu kuti ndi ashiriki akuti chifukwa akupanga zinthu zimene zikufanana ndi sihr subhanallah ya hadha mukuzitenga kuti zimenezi mukuzitenga kuti jamil ndiye subhanallah kufika na puni na kuti yense wamatalazimu musaswali kumbuyo kwake ndipo ndizoona yense amene akulemba matalazimu ndipo inu yomwe atsimikiza kunena kuti uyuyu amalemba matalazimu
osaswali kumbuyo kwake chifukwa ameneyo ndi mfiti. Ufiti wake umene uli weni wa haqiqa, as-sihru al-haqiqi, ameneyo ndi mfiti. Nde amene mwamudziwa mmudzi kuti uyuyu amapanga matalazimu, ndipo iyeyo akuzidziwaso kunena kuti matalazimu ndi oletsedwa koma akupitilizabe kupanga za matalazimuzo, ameneyo aziswali yekha, osaswali kumbuyo kwake ameneyo. Osaswali kumbuyo kwake chifukwa ameneyoyo ndi mfiti, zimene akupangazo ndi za ufiti. Ndi anthu angati amene aswalisa al-Imam al-Ghazali? Tiyende kuti anthu onse amene oswala yawo sinalandiridwe. Al-Imam al-Ghazali umudziwa bwinobwino imamu amene adalembaponso mabuku ambiri amatalasimu, limodzi mwa ilo ndi la Awfaq. Nthawi yomwenso ali ndi mabuku ambiri amene anthu amawathandiza ku dini. Inenso ndina buku limenelo lokamba masala zosiyanasiyana, amati Ihya Ulumuddin, mabuku ena ochuluka amene adalemba imamu amene. Al-Muttafaq bil Imam, anthu anachita kugwirizana kuti iwo ndi maimamu, ena amafika powacha kuti mahujjatul Islam. Subhanallah, sio kawo ndi maimamu ambiri. Imamu al-Ghazali amene amadziwa history yake, mbiri yake, biography yake, sira ya Imamu al-Ghazali, amadziwa kunena kuti Imamu al-Ghazali wadutsa mafezes. Pali nthawi ina yake imene Imamu al-Ghazali amapanga zimenezo za analemba mabuku ena yake osokonekera ruhani ya chanchani za matalazimu ngati mene akufotokozeramo. Koma amene akudziwa history ya Imamu al-Ghazali akudziwa kunena kuti later anazasiya zimenezo, anazapanga 10 back kuti zimenezozo sizolongosoka, ndipo anazapanga tarajo kubwerera kuzisiya zimenezo. Amene akudziwa tarikh ya Imamu al-Ghazali akuzidziwa zimenezo. Jamil, ndingofunsa kuti kuranthauza kuti anthu onsewo maimamu awawa adalima mushiriku, komanso swala zawo zimene anthu akhala kuwatsogolera sizimalandiridwa chifukwa cha hadithi yanuyo. Subhanallah. Ngakhale zili zoti mawu alim si dalili, koma papa alimuhimu zimene tapindula ndi zimenezo kunena kuti kusira za machitidwe a imamuwa pa zimenezi fanda ambiri kuti tiwafufuze. Koma chimene niyo ndi inatingatola apa ndiona kuti dalil wadih qati'i sina bwere min al-Qur'an wa sunna kuti at-talasinat al-haram choncho anthu akungoyesera mmene iwo akumvera. Koma zina zimene amazitenga kuti ndi maumboni ndi zimene mazitchula apa basi, zimene sizikukwanira kuti akazifikitse pankani ya kupanga tahrim. Jamil, pang'ono chabe pepani kuti ndatalikitsa audio imeneyi. Baraka fikum wa jazakum khaira. Zikakhala zowonjezera mwayatika mbaso pambuyo pake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndi choncho ndithu kuti matalazimu ndi ufiti, ndi umboni wonena kuti matalazimu ndi ufiti, ndi nature ya ufitiyo. Ndi nkhani yongonena kuti matalazimu ndi ufiti koma wangosinthidwa dzina, ngati mmene anthu ena amapangira mowa kuti uyu si mowa ndi waini, koma chilichonse chimene umapanga mowa ukupanganso waini. Ndi chimodzimodzi kuchisintha chinthu dzina koma nature yake ili yomweyo, zimenezo zimapangisa kunena kuti hukumu ya chinthucho zikhale zomwezo. Nde nature ya matalazimu zimene zimachitika ku matalazimu, olo amene amalongosola audio ikuti kwafusa kunena kuti akhale honest, abwere apa zalongosole zimene zimachitika ku matalazimu. Zimene zimachitika ku matalazimu ndi zomwezo ndendende zimene zimachitika ku ufiti, palibe kusiyana. Ngati zikuchitika zomwe zimachitika ku ufiti izo ndekuti ndi haramu. Allah subhanahu wa ta'ala wayankhula mu Qur'ani kunena kuti wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Sulaiman sanakanire koma Satana ndi amene anakanira. Yuallimuna an-nasa as-sihra, amawaphunzitsa anthu ufiti. Kukanira kwawo kwa iwo kunachokera po waphunzitsa anthu ufiti. Wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut
wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Amadaga maphunzitsa anthu amauza kunena kuti innama nahnu fitna fala takfur, usakanire. Nde zimene zimachitika ku matalazimu zimachitika ku ufiti. Mene alili matalazimu ufiti so uli choncho. Nde kuti ngati ufiti uli kufuru, chimodzimodzinso matalazimu ndi kufuru. Ngati ufiti uli shiriki, nde kuti chimodzimodzinso matalazimu ndi shiriki. Ndikuthembani kunena kuti awo amene amalemba matalazimu abwere akulongosoleleni kunena kuti matalazimu amatani ndipo zimakhala bwanji kuti matalazimu agwire ntchito. Muona kunena kuti ndi ndendende ndi ufiti ngatinso mwina sizili zoopsa so kwambiri kuposa chani kuposa za ufiti. Neso ndimene pamenepa audio ndimeneyi ndinakonda kunena kuti ndilongosolere chifukwa ndinaona kuti mukulongosola kwawa wawa ndizophweka kunena kuti munthu wina amene ali osazindikira agweremo mzawo zinkumaona ngati akunena zolondola pamene zisali choncho. Ndi zimenezi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah walhamdi. Subhanakallahumma wabihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.